Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хорз фадат нӕ ивгъуыдимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн Паддзахадон университет ӕмӕ Национ музей дӕр ӕрбаиу сты акцимӕ «Ӕхсӕв музейы». Ирд ӕмӕ цымыдисон программӕ Культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийӕн уыд хыгъдон концерт. Йӕ къухты бафтыд уӕлахиз. Гӕбӕраты Алим рамбылдта сызгъӕрин майдан Уӕрӕсейы спартакиадӕйы боксӕй. Бӕлццӕтты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн Транскамӕ фӕндаг абон фондз сахатӕй райсом аст сахатмӕ уыдзӕн ӕхгӕд. Ахӕм уынаффӕ рахаста федералон къазнайы автомобилон фӕндӕгты Кавказы управлени. Магистралы уавӕрмӕ сӕ хъус дарынц фӕндагон службӕ ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ. Фӕндагыл цӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй ӕххӕст кӕной хи бахъахъхъӕныны домӕнтӕ ӕмӕ сӕ балц фӕфӕстӕдӕр кӕной. Погодный условитӕ ӕвзӕр къӕвда тыхджын, ма дуртӕ кӕленч, ма сӕмӕй адӕмӕ бахиза, ма фыдбылыз ма кӕлырса. Уый тыххӕй рекомендаци радтой Цӕгат Ирыстоны МЧС-ӕн, ма уыдон та куыд нӕ коллегатӕ сты, афтӕ нӕм разырдтой, распоряжение нӕм рарвыстой, что фӕндаг ӕхгӕд ссӕвдженис 17:30-ӕй изӕры абоны бонӕй сомы райсом ассахатмӕ уыдженис ӕхгӕд. Дорожный службӕтӕ сты уыдонӕн дӕр бынаты ма сӕ спасательтӕ дӕр сты алыхатт дӕр транскамал, то есть туннел ахизӕны вӕййын байонцы дежурствосын хӕссынч. Ма махимӕ та сты алыхатт дӕр на связи 24 на 7 стӕм кӕддӕриддӕр. Нӕхуыдтӕг дӕр мониторинг кӕнӕм нӕхи фарс хуссарварс фӕндаг Транскамӕн, зӕгъӕм, Уӕллаг Рукъы. Маджы куыддӕр исты вӕййын байдо тӕссаг кӕнӕг истыджы вӕййын байдо уӕд мах та уыдонӕн зӕгъӕн байон, что нӕ махӕн хабар ссыди кӕнӕг афтӕ у. Мӕ хъуамӕ сых кӕнӕм, кӕнӕг та гыццыл хъуамӕ рых кӕнӕм. Ӕввахс ӕрбазонгӕ фыдӕлты историимӕ не мбӕстӕгтӕ дӕр райстой ӕхсӕнадӕмон акци «Ӕхсӕв музейы» ӕмӕ активон ӕрбацыдысты паддзахадон университет ӕмӕ национ музеймӕ. Уыдонӕн ам алыгъуызон экспонаттӕй дарддӕр фадат уыд Цыкурайы фӕрдыг фенынӕн дӕр. Музейы кусджытӕ сын лӕмбынӕг радзырдтой фӕрдыджы нысаниуӕджы тыххӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ стыр ахъаз сты нӕ ивгъуыдимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн. Акци «Ӕхсӕв музейы» фӕлгӕтты хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат бабӕрӕг кодта паддзахадон университеты музей ӕмӕ федта уникалон музейон комплексы экспонаттӕ. Хицауады сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты къухдариуӕгадӕн цымыдисон культурон ӕмӕ ахуырадон мадзал бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Приветствую вас на данном мероприятии и поздравляю со стартом международной акции «Ночь музеев». Юго-Осетинский государственный университет традиционно приобщается к данному мероприятию. Уверен, сегодня очень много интересных и редких экспонатов, которые выставлены в музейном комплексе ЮАГУ. У студентов, точно так же, как и у профессорско-преподавательского состава, есть уникальная возможность здесь проводить учебные занятия, научно-исследовательскую деятельность, за что выражаю большую благодарность руководству университета. И еще одну благодарность за то, что организовали такое интересное культурно-познавательное мероприятие. Уазджытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд хъӕздыг программӕ ӕрбаиу кодта истори, аивад ӕмӕ сфӕлдыстад. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕн, музейӕн цы зынаргъ экспонаттӕ радтой, уый тыххӕй. Мы начали с малого, но сегодня я могу уже сказать, что это и вправду уникальный музейный комплекс. Все, что здесь есть, это все принесено в дар. То есть нет ни одного экспоната, который бы мы или купили там, или как-то вот по другим каналам заимствовали. И самое интересное то, что среди экспонатов много ценных экспонатов. Если вы там посмотрите, везде написаны, кто тот или иной экспонат принес в дар. Это говорит о том, что у нас народ бескорыстный, правильный, и они все патриоты своей Родины. Ӕхсӕнадӕмон змӕлд Иры стыр ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леонид музейӕн балӕвар кодта ӕхсӕнгарз. Йӕхицӕн та йын ӕй балӕвар кодта зындгонд советтон ӕмӕ уӕрӕсейаг конструктор Михаил Калашников. С большим удовольствием это делаю я, потому что мы должны погашать наши Университет обогащать музей университета, потому что музеи создаются в большей степени, конечно же, народом, людьми. И я думаю, что мы это сделали правильно. Акцийы ӕхсӕв музейы фӕлгӕтты цӕрджытӕн фадат уыд национ музей дӕр бабӕрӕг кӕнын. Уым дӕр акцимӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Равӕрдтой зынаргъ экспонаттӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты бӕстӕйы истори ӕмӕ культурӕйыл рагзамантӕй суанг ныры дуджы онг дӕр. Культурӕйы министр Мамиты Григорий банысан кодта, мадзалы нысаниуӕг йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн зонӕм нӕ культурӕ ӕмӕ истори. Диссаджы равдыст нын бацӕттӕ кодтой, мӕнӕ сывӕллӕттӕн фыццагдӕр, цӕмӕй уынӕм нӕ истори, нӕ аивад ис, цыдӕриддӕр нӕм ис, уыдон сты дӕр музейы, алы рӕстӕг дӕр ис. Махӕн та ис ӕрмӕстдӕр иу хӕс, цӕмӕй цӕуӕм музеймӕ ӕмӕ нӕхицӕн зонындзинӕдтӕ агурӕм, уынджыстӕм, ног фылдӕр стӕртимӕ зонгӕ кӕнджыстӕм, уымӕй хуыздӕр ницы нӕй. Уӕлдайдӕр та джисам фыццагдӕр нӕ адӕмы истори. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн йӕ дуӕрттӕ фыццаг хатт байгом кодта хӕстон кады музей. Уымӕн дӕр экспонаттӕ ӕмрӕнхъ равӕрдтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты цардуагон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ ног историйы документалон бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Мы рады, что столько внимания уделяется культуре, столько внимания уделяется истории. Истории нашей общей, есть залы, посвященные победе, залы современного, новейшей истории. И, конечно же, земля Южной Осетии богата не только ископаемыми, но и историческими артефактами. Фӕлӕ ӕрмӕст ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ документтӕй нӕ цӕры истори. Этнографион сабыр залы ӕрӕмбырдуӕвджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст зындгонд цыкурайы фӕрдыг. Бирӕтӕ йын сусӕгӕй дзырдтой сӕ бӕллицтӕ. Уымӕн ӕмӕ та йӕ адӕмӕн сӕ бон фенын суыдзӕн ӕрмӕстдӕр фидӕнмӕ. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъды абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Санкт-Петербурджы губернатор Александр Бегловӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Президент банысан кодта, уымӕн йӕ куырыхондзинад ӕмӕ къухдариуӕггӕнӕджы миниуджытӕ кӕй ахъаз кӕнынц дунейы иууыл рӕсугъддӕр горӕттӕй сӕ иу размӕцыдӕн. Гаглойты Алан ма банысан кодта, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Санкт-Петербурджы ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ фидар ӕмӕ райтынг кӕнынмӕ губернаторы стыр хайбавӕрд ӕмӕ йын загъта фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджыты ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц рауагъдон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ фидӕны дӕсныйад равзарыны вазыгджын хъуыддаг. Фӕлӕ уал 661 рауагъдоны сӕхи бындуронӕй цӕттӕ кӕнынц фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бӕрӕгбонмӕ. Ныртӕккӕ уыдон кусынц сценарийыл ӕмӕ йын уагъд цӕуынц репетицитӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй фӕсивӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ ӕхсызгон сюрпризтӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ацас фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлдзӕн 661 рауагъдонӕн. Ацы нымӕц бӕрӕг фылдӕр у ацӕугӕ азмӕ абаргӕ. Рауагъдонтӕ радон къуыри ралӕудзысты скъолайы цытджын линейкӕйы. Нырмӕ та уал цӕуы репетицитӕ, рауагъдонтӕ ахуыр кӕнынц вальс кафын ӕмӕ зарджытӕ. Ацы цаумӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ахуырад ӕмӕ зонады министрады. Особое внимание уделяется, конечно же, организации торжественного мероприятия для наших выпускников, чтобы, заканчивая школу, наши выпускники вспоминали свои школьные годы. И вот это торжественное мероприятие будет таким неким, некой такой завершенной частью вот всех этих школьных лет. Дыууын фӕндзӕм май рауагъдонтӕн сӕйраг арфӕ ӕмӕ фӕдзӕхсӕн ныхӕсты зӕгъдзысты сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ та хорзӕхджын ӕрцӕудзысты хорзӕхтӕй. Фӕстӕдӕр та фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон рахӕсдзысты театралон фӕзуатмӕ. Будут различные концертные номера, вот, и надеемся, что наши выпускники, конечно, получат огромное удовольствие от всего увиденного и услышанного. Уымӕй уӕлдай ма ахуырад ӕмӕ зонады министрад радон хатт карзӕй фӕдзӕхсы фӕстаг дзӕнгӕрӕджы бон рауагъдонтӕн банкеттӕ уадзыны бар кӕй нӕй, уый тыххӕй. К сожалению, бывают случаи, когда данный запрет нарушается, и мы призываем родителей, учителей, да, ну, в принципе, школы соблюдать вот установленные эти правила. Потому что контроль за соблюдением вот этого запрета осуществляется образовательными учреждениями и органами внутренних дел, которые следят за проведением данных мероприятий. Къаддӕр нысаниуӕгджын цау нӕу дыууын фӕндзӕм июны рауагъдон бал дӕр. Мадзӕлтты программӕйыл радзырдта сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны директор Гуыцмӕзты Оксана. Бал традицимӕ гӕсгӕ райдайы цыргъ гауызыл рауагъдонты рацыдӕй. Мы стараемся продумать каждую мелочь, каждую деталь, чтобы для выпускников этот день оказался запоминающимся и остался в памяти как яркая вспышка. Сейчас мы уже на финишной прямой, полностью продуманы сценарии, праздничное оформление. Для ребят выступят звезды нашей эстрады, а также популярные артисты из соседних республик Северного Кавказа. А выпускникам хочу пожелать удачи. Ставьте перед собой смелые, амбициозные цели. Будьте уверенными в себе. Рауагъдонтӕ ма цӕттӕ кӕнынц сюрпризтӕ дӕр, уыдон нырма организатортӕ нӕ раргом кодтой, фӕлӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы рауагъдон бал уыдзӕн ирддӕр ӕмӕ аивдӕр ӕмӕ йӕ сӕ зӕрдыл бадардзысты цӕргӕбонтӕм. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Владислав Пащенко, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Традицион кӕфтытӕ ӕмӕ нырыккон композицитӕ хъӕздыг программӕ бацӕттӕ кодтой культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕвзонг артисттӕ равдыстой аивады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ национ кафты рӕсугъддзинад хыгъдон концерты рӕстӕджы. Сценӕмӕкӕсджытӕ алы номырыл дӕр ӕмбӕлдысты тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Рухсытӕ ссыгъдысты, райхъуыстысты ирон музыкӕйы фыццаг зӕлтӕ ӕмӕ сценӕйыл рауӕрӕх аив архайд культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийы ӕрвылазон хыгъдон концерт. Зал йемыдзаг уыд ӕрӕмбырдуӕвджытӕй, ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ хореографийӕн табугӕнджытӕй. Сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдыстой ӕппӕт кары хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Аивады нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, иуыл кӕстӕртӕй суанг хистӕр кары ахуыргӕнинӕгты онг. Программӕ уыд хъӕзныг, ирон кӕфтыты ивтой нырыккон композицитӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг концертӕн лӕвӕрдта сӕрмагонд аивдзинад. Скъола-студийы хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой цалдӕр ног номыры дӕр. Зӕгъӕм, ерыс кафт стыр цымыдис сывзӕрын кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕм ӕмӕ ӕвзонг артисттыл ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Хыгъдон концерты иууыл сӕйрагдӕр хай уыд ацы аз скъола-студи каст чи фӕцис, уыцы рауагъдонтӕн аттестаттӕ раттыны цытджын церемони. Схорзӕхджын кӕныны размӕ уал культурӕйы министр Мамиты Григорий бузныджы ныхӕстӕ загъта скъолайы къухдариуӕгадӕн ирон кӕфтытӕ парахат кӕнынмӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссынц, уый тыххӕй. Бирӕ рӕстӕг уыдысты нӕ охъуыст хореографон скъола сӕрмагондӕй. Ӕмӕ рӕстӕг афтӕ бакодта, ӕмӕ сын фӕзындис агъуыст дӕр сӕхицӕн. Зӕгъойты Рада бирӕ бакуыста хабары, цӕмӕй хореографон скъолайӕн йӕхи агъуыст фӕзына. Ӕмӕ мӕ фӕнды бузныг зӕгъын нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгӕн, кӕсы йӕ хъус дары ӕмӕ ныфс бадардта, вентиляци дӕр кӕй уыдзӕнис, станоктӕ дӕр кӕй уыдзӕнис. Ӕмӕ тагъд рӕстӕджы та мӕнӕ саудӕргоны фӕстӕ артекмӕ кӕй асӕуджысты. Уый фӕстӕ уыд скъола каст фӕуыны фӕдыл аттестаттӕ раттыны ӕмӕ рауагъдонты культурӕйы министрады кады грамотатӕй схорзӕхджын кӕныны церемони. Цӕуы пациенты Анастасия. Рауагъдонтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ профессионализм ӕмӕ сыл стыр тыхтӕ кӕй бахардз кодтой, уый тыххӕй. Большое спасибо, наша сердечная благодарность всем нашим хореографам, руководителям. Это неоценимая работа, их вклад во всех учеников в течение стольких лет. Большое вам спасибо. Сценӕмӕкӕсджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сыл концерт ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ, сӕ зӕрдӕ барухс алыхуызон номыртӕй. Сывӕллӕтты арӕхстдзинад та сын ӕрхаста циндзинады ӕнкъарӕнтӕ. Я думаю, что со мной согласятся все присутствующие на концерте. Мы, родители, уверенно, и просто зрители, получили массу положительных эмоций. Было очень приятно наблюдать, что сегодня в Южной Осетии такое количество детей занимаются танцем, и у них так здорово это получается. Большое спасибо всему коллективу хореографической школы и дальнейших успехов. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Сӕ алы мероприятие дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсӕмбӕлд. Мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын ахуыргӕнджытӕн. Ацы цау та радон хатт равдыста, Хуссар Ирыстоны хореографион скъола-студи ӕнтыстджынӕй размӕ кӕй цӕуы ӕмӕ йӕ курдиатджын хъомылгӕнинӕгты арӕхстдзинадӕй сценӕмӕкӕсджытӕн циндзинад кӕй хӕссы. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Фӕсивӕды хъомыладон фарстытӕ ацы фӕдыздӕхӕны кусы спортивон-патриотикон клуб «Ярополк». Йӕ архайды ӕппӕт сусӕгдзинӕдтыл абон лӕмбынӕг ӕрдзырдта клубы сӕргълӕууӕг Илья Шадриков пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уый ма дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Се хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд Красногорскы спортивон-патриотон клуб «Ярополк»-ы директор Илья Шадриковы пресс-конференци. Организацийы егъаудӕр проекттӕ сты ӕмбуар хӕстӕй турнир «Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ» ӕмӕ спортивон-патриотон акци «Ӕнӕниздзинад модӕйы», зӕгъгӕ. Ацӕугӕ азӕй фӕстӕмӕ проекты хайад исы Хуссар Ирыстон дӕр. Начиналось все это с 15 городов. Вот 3 года подряд он проводился, закончился, пока вот было 32 города. Это все происходит при поддержке Министерства спорта Российской Федерации. Мы как главные организаторы. И мы из года в год сторонники того, чтобы количество городов привлекалось именно к этому турниру. Что и второе мероприятие – это массовое закаление холодной водой. Оно проходит всегда в канун Дня защитника Отечества. 3 года подряд мы уже посвящаем акцию тоже определенному событию. Как правило, это именно год, который назначил президент. Спортивон-патриотон клуб «Ярополк» кусы ныр 16 азы. Йӕ сырӕзты сӕйраг нысан уыд, цӕмӕй сывӕллӕттӕн фадат уа сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитынӕн. Клубы ахуырадон методикӕ сӕйраджыдӕр у фӕсивӕды хъомыладыл. Уый фӕлгӕтты сиу сты спортивон, ӕфсӕддон-патриотон ӕмӕ монон хъомыладон ахуыры практикӕтӕ. Клубы спортивон фӕдыздӕхӕн бындуриуӕг кӕны спорты цалдӕр хуызтыл: ӕфсӕддон самбо, ӕрмхӕст, бокс ӕмӕ кикбоксинг. Клуб «Ярополк» ма курсытӕ бацӕттӕ кодта ӕфсады агъоммӕ цӕттӕдзинады фӕдыл. Хайад райсын сӕ сӕ бон у 18 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕн. Курсытӕ уадзынц профессионалон инструктортӕ, сӕрмагонд дӕлхӕйтты кусджытӕ. Договорились с командирами воинских частей некоторых и постоянно вот их готовим. Но я тоже повторюсь, я люблю это говорить, ключевой момент: есть обучение, есть воспитание. Поэтому мы одержимы вот, изменить что-то в сознании молодежи, что-то правильное. Спортивон мадзӕлттӕй дарддӕр ма клуб уадзы алыхуызон сфӕлдыстадон конкурстӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн акцитӕ. Уымӕй размӕ Илья Шадриков мастер-класс ауагъта хуссарирыстойнаг спортсментӕн ӕмӕ банысан кодта сӕ цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад. Зӕгъгӕ, клуб «Ярополк»-ы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ хуссарирыстойнаг ӕвзонг спортсментӕн фадат ис кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Тыбылты Эльвира, Чихойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм тренировкӕты руаджы фидар кӕны куыд физикон цӕттӕдзинад, афтӕ ма миддуне дӕр, банысан кодта ӕфсӕддон ӕмбуархӕсты дӕсны Илья Шадриков. Уый рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ауагъта мастер-класс ӕмӕ сӕ хуыздӕр базонгӕ кодта спорты сусӕгдзинӕдтимӕ. Афтӕ ма сын бацӕттӕ кодта фӕлварӕнты комплекс дӕр. Спортивон-патриотон клуб «Ярополк»-ы бындурӕвӕрӕг ӕмӕ къухдариуӕггӕнӕг Илья Шадриков мастер-класс ауагъта спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕн. Хицӕн секцитӕм чи цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ бон уыд тренировкӕйы сӕ тыхтӕ бафӕлварынӕн. Ӕвзонг спортсментӕн бацӕттӕ кодта фӕлварӕнты комплекс. Сядь! Пол! Садимся полностью, ребят! Тогда другие мышцы работают. Давайте, давайте. Илья Шадриковы ныхӕстӕм гӕсгӕ растдӕр ахӕм тренировкӕтӕ ӕххуыс кӕнынц куыд физикон цӕттӕдзинад, афтӕ ма удыгъӕд фидардӕр кӕнынӕн. Моя задача была показать именно круговую силовую тренировку, потому что в клубе «Ярополк», где он находится в Красногорске, раз в неделю это идет абсолютно бесплатно для всех желающих 18+. Сегодня мы сделали для детей, и комплекс был со своим весом и с блином. Надо отдать должное, ребята старались. И тренировка была специально построена в соревновательном элементе. Каждый борец, он привык быть первым. Поэтому не хотели уступать, это было видно. Илья Шадриков Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд ӕрвылазон акци Ӕнӕниздзинады модӕйы фӕлгӕтты. Проекты нысан у спорт ӕмӕ царды ӕнӕнизхуыз парахат кӕнын. Мастер-класс бацӕттӕгонд ӕрцыд Цхинвалы Уырыссаг хӕдзары ӕххуысӕй. Шадриков Илья Сергеевич приехал к нам, он активно занимается и патриотическим воспитанием молодого поколения в рамках своего клуба, и начальной военной подготовкой. Он предложил провести тренировку по кросс-фитнесу для тех, кто занимается вот силовыми видами спорта. Такие тренировки позволяют тренировать выносливость, взрывной характер своих действий. Организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтытӕ фӕсивӕды разӕнгард кӕнынц спортӕй архайынмӕ, ӕмӕ удыгъӕд фидардӕр кӕнынмӕ. Хуриты Дарья, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рагъд абон. Ӕрыздӕхт нӕм сызгъӕрин майданимӕ. Не мбӕстаг ӕвзонг боксер Гӕбӕраты Алимӕн уыд хорзӕнты Стъараполы уагъдцӕуӕг Уӕрӕсейы спартакиадӕйы. Алимӕ арӕхстджын тохӕн уыд ӕвӕрццаг фӕстиуӕг ӕмӕ сӕ хъомылгӕнинагӕй райгондӕй баззадысты тренертӕ дӕр. Ныр та ӕвзонг спортсмен йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон турнирмӕ. Хуссар Ирыстон та ӕнтыстджын уыд ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон тыгъдады. Стъараполы боксӕй уыд Уӕрӕсейы ӕстӕм сӕрдыгон спартакиадӕйы дыккаг хай. Хайад дзы истой 15 ӕмӕ 16 аздзыд чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Кадджын турниры майдантӕ рамбулыны сӕрыл тох кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды тыхджындӕр спортсментӕ. Цӕгат Ирыстон-Аланийы командӕйы сконды рингмӕ рахызт не мбӕстаг Гӕбӕраты Алим дӕр. Уыцы тох ссис ерысты иуыл ирддӕр цау. 80 килограммӕй уӕлдӕр уӕзы категорийы боксерӕн уыд ӕртӕ тохы. Равдыста йӕ тых, арӕхстдзинад ӕмӕ цӕттӕдзинад, ӕмӕ турниры бацахста фыццаг бынат, рамбылдта спартакиадӕйы сызгъӕрин майдан. Сӕрнӕй стыр райстон отбор кодтон спартакиадӕмӕ. Фӕдӕн ӕртӕ халы, фыццаг хал фӕдӕн кабардинецимӕ, дыккаг хал мӕхъӕлонимӕ ӕмӕ ӕртыккаг хал мӕ соперник травма ис мӕ хылмӕ нӕ рахызтимӕ, афтӕмӕй рамбылдтам. Боксмӕ сӕн уже 7 аз, фыццаг хатт боксмӕ ӕрбацыдтӕн 2019 годы, мӕ фыд мӕ бакодта. Афтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕзындис. Рингыл алы уӕлахизы фӕстӕ дӕр ис мӕйгӕйтты ӕндыгъд тренировкӕтӕ, карз режим ӕмӕ ӕрвылбонон фыдӕбон. Ныр спортсмен йӕхи цӕттӕ кӕны спартакиадӕйы финалмӕ. Дарддӕр уыдис спартакиадӕ йӕхӕдӕг, уым там цӕттӕ кӕндзыстӕм. Бон вӕййы байдыдта дыууӕ тренировкӕ, райсом сыстын байдайӕм зарядкӕ саразӕм, ӕмӕ стӕй изӕр та вӕййы байдыдта тренировкӕ залы. Сӕчхӕмӕ байдайӕм, сбортӕ байдайӕм, афтӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Спортсмены тренертӕ сты Коцты Вадим ӕмӕ Гасситы Руслан. Алим бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ тренертӕн, йӕ спортивон фидӕнмӕ йын стыр хайбавӕрд кӕй бахастой, уый тыххӕй. Тренер дӕр хылы размӕ наставление раттын байдайа, куыд бакусон, цы бакусон, сӕхимӕ байдайа ӕмӕ хӕлиттӕмӕ ницы тыхсынджын ис хъӕ. Афтӕ рахизын байдайын. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ мӕ тренерӕн Коцты Вадимӕн, кӕй мӕ бацӕттӕ кодта, Гасситы Русланӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды сын зӕгъын, уымӕй уӕлдай фӕнды зӕгъын бузныг Гасситы Сосланӕн, нӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдис ӕмӕ кӕй фӕкастис ӕмӕ ахӕм соревнованиты. Коцты Вадимы ныхӕстӕм гӕсгӕ Гӕбӕраты Алим хицӕн кӕны йӕ уагӕвӕрд, куыстуарзондзинад ӕмӕ фидар удыгъӕдӕй. Уыдон йын ӕххуыс кӕнынц ерысты ӕнтыстытӕ равдисынӕн. Тренер банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзонг спортсментимӕ куысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у домындзинад ӕмӕ ӕмбаргӕдзинады ӕхсӕн ӕмвӕз агурын. Уымӕн ӕмӕ боксы ахсджиаг сты ӕрмӕст физикон цӕттӕдзинад нӕ, фӕлӕ ма тренеры ӕххуыс дӕр. Тренер мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ строгий уа, фӕлӕ фыццагдӕр хъуамӕ кӕна ӕмбаргӕ сывӕллоны. Йын байдайа афтӕмӕ ин спортсменӕн вӕййы переломный моменттӕ, йӕ бони хыл фембӕлди, дыууӕ хыл фембӕлди, хъуамӕ пауза радтай, хъуамӕ гыццыл баулӕфын кӕнай. Психологически нагрузка махӕн нӕ соревнованийтӕ бирӕ сӕ. Бокс тынг уӕззау у, мӕсчъы къухтӕ тилыны дарддӕр нӕма саразунди. Уырыссӕгтӕ быстрый шахматы хонынц, дӕ сӕр куыд куса, куыд хитрый дарай, уымӕ гӕсгӕ ӕмбулджынӕ. Ныр Гӕбӕраты Алимы ном хъуысы спартакиадӕйы уӕлахиздзауты ӕмрӕнхъ. Разӕй та йӕм Мӕскуыйы ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕппӕтуӕрӕсеон турнир. Алина Елфимова, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знавры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.